il treno regionale 5818 di Trenitalia, proveniente da Padova e diretto a Treviso Centrale, delle ore 18:25, è in arrivo al binario 2. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni. Attenzione! Si rammenta che è vietato aprire le porte esterne dei treni e salire o scendere quando non sono completamente secchi. Il treno regionale 5748 di Trenitalia delle ore 18:26, proveniente da Venezia Santa Lucia, è in arrivo al binario 6. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale 5748 di Trenitalia delle ore 18:26, proveniente da Venezia Santa Lucia, è in arrivo al binario 6. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale 11091 di Trenitalia, proveniente da Belluno e diretto a Padova, delle ore 18:32, è in arrivo al binario 1. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Camposampiero. treno regionale 5685 di Trenitalia, proveniente da Vicenza e diretto a Treviso Centrale, delle ore 18:55, è in arrivo al binario 2. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni. Eceto le